미시 미나기 미캅콘 punamakse ibudaw pakhang ban ikabirakuna langthaban konungda ningthau gamir singa bu saitheng pikhiba dumaina aran bami khudingmakse ibudaw gi saitheng adu phangbo isanu loinana achum bagi damakta lepiriba malem leisem badi yaubiraklaba salairen sidaba ipa ibungona yek taret salai taret punamakpu chumithanggi masugumna kana amatana maithiba piba ngamdaba su pina biramu haiduna ibudaw pakhang ba thogolup langthaban kunjagi maikaidagi malem leisem badi yaubiraklaba salairen ibudaw pakhang bagi mafamda hanna punem jabasida laibak sida leibiriba yakcha punamangnasu langthaban konungda leibiriba hojik ngasi ka biraiba ibudaw bu kuramjaraga punsi nungsangba wata pataba awa bagi mikap khol leitraba dugumba leibak amo hensi haiduna langthaban konungda leibiriba langthaban haiba langthaban se langthabal haiba langthaban si leibiriba mipung khidingmakta natana kanglai yek cha singna ibudaw pakhang bagi mafamda kuramjaraga punsi nungsangba nijawrasi haiduna langthaban kunja ibudaw pakhang ba thogolupna mayam punamaki mafamda amok hana kuramjabaga loina hangatchari ngasi khoi leipak manipur gi oiraiba phimsi puning laita ningai oide penningai oide thorok khiba chai ani henba sesta nangiba siana awana mayam ngasi phawba mayum makai mayum khol hanjinba ngamdar leiba mi lising kaya mayam si yengadi leipaki oil phimse masi sidagi hena kudong chadaba phim hena mayok narakini haibagi nungnang ba pokta usingomte masi puno ase manipur da khundaminariba furupsa mayam masi khangminana masidagi akhoi leipak ase kunai ase furupsa mayam ase amung hanna ne taba phimamada himinanabagi khongthang do lomina mathok tai haibase ngasi mayam da hanna pawle pijane. Thank you.